Masak sesuai requestan bocil. Hai, assalamualaikum. Kali ini aku mau bikin risol. Ya, diisinya tuh mie kayak biasanya. Soalnya itu yang paling simple sih menurut aku. Nah, selain risol di sini aku mau tumis jamur tapi dicampur jagung. Tapi sebelum itu kita goreng risolnya dulu satu persatu ya. Ini tuh gorengnya nggak lama, sebentar aja udah langsung mateng kok. Nah, habis itu ini lanjut aku langsung mau numis jagungnya aja ya. Kedengerannya sih rada aneh kok jagung ditumis sama jamur ya, tapi nggak apa-apa karena ini memang requestan bocil satu ini. Ya, berharap aja semoga ini tuh enak dan anak-anak suka. Dan ini dia hasil akhirnya. Selamat makan.